miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ, nyi ma sha jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, k'a meuꞈ liꞈ chi ve teˇ maˬ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a cawehˬ cawehˬ te leh k'a chehˇ ve g'a mawˬ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw leh k'a meuꞈ liꞈ k'a meuꞈ hkawˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ leuˆ cawˇ ve chi ngaˬ hui chi kaˬ lo loꞈ la ve chi G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh k'a meuꞈ liꞈ chi ve awˬ hk'aw k'oˆ a ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ ca k'oˆ ve k'oˆ ma le. Htaˇ nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ mehˍ laˇ. Teˇ shiˉ htaˇ nawˬ k'a meuꞈ hkawˇ k'a chehˇ htaˇ le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ piˇ chehˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ maˇ ca k'oˆ ve le. Leh awˬ, laꞈ ka hk'aˬ ma hehˇ kanˉ hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ ngaˬ ha lehˬ ve k'oˆ ve k'oˆ ma, awˬ tehˬ ve yoˬ laˇ le. Maˇ heˆ leh k'a kuiˬ k'a hpawˇ cawˇ leh awˬ hk'e leh, k'a meuꞈ liꞈ chi leuˆ laˇ ve pa taw leh, htaˇ pun g'aꞈ chi htaˇ laˇ ve pa taw leh, hk'e te zuhˆ k'a baˬ k'ai ve le. Maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'a meuꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hkui tcuhˉ teh leh chiˇ mvuh chehˇ ve, lawˬ hkawˇ chehˇ ve, k'oˆ piˇ chehˇ ve, hto piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh k'a meuꞈ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui k'a chehˇ ve chi, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'a meuꞈ hkawˇ k'a ve chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, hpehꞈ la tcuh gaˇ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ leh hpanˍ taˍ laˇ ve htawˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ g'aꞈ ca maˇ g'aꞈ te ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ keunˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve maˇ peuˬ maˇ leh ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve pa taw, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ laˇ ve biˇ peuˬ ve kanˉ chi htaꞈ g'a ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo yaw laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ-oˆ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ g'a tuˬ, leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca nyi a nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ tehˬ ve leh awˬ tehˬ ve maˇ heˆ ve cawˬ ve le ponˬ laˬ ve k'oˆ hk'e le. Awˬ tehˬ ve leh awˬ tehˬ ve maˇ heˆ ve cawˬ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chaw awˬ tehˬ ve cawˬ k'o, awˬ tehˬ ve maˇ heˆ ve cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ ve leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Saˍtanˍ k'oˆ ve cawˬ ve. Chi a pa taw leh, G'uiˬsha cawˬ k'o Saˍtanˍ k'oˆ ve cawˬ ve a pa taw leh, awˬ tehˬ ve cawˬ k'o awˬ tehˬ ve maˇ heˆ ve cawˬ ve, awˬ tehˬ ve maˇ heˆ ve cawˬ k'o awˬ tehˬ ve cawˬ ve. Mvuhˇ hk'awˇ cawˬ k'o awˬ hk'e leh aˬ miˍ ceh ve cawˬ ve. Aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve cawˬ law k'o, mvuhˇ hk'awˇ k'oˆ ve chi cawˬ ve chaw ca yuˬ faˇ maˇ g'a ve hk'e le. Awˬ tehˬ ve cawˬ law k'o, awˬ tehˬ maˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma teˇ hkuˇ ceh tiˉ pehˬ piˇ g'a ve. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma teˇ hkuˇ ceh tiˉ pehˬ piˇ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma teˇ hkuˇ ceh tiˉ pehˬ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le. Chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, chi hk'e le ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ k'oˆ ve chi, Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 maˬ ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, Hpaˍriˍsehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh paˍ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ haꞈ shaˉ paˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw paˍ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a jaˇ paˍ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ haꞈ shaˉ ve, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui maˇ te. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ hkuˇ baˆ e ceh le, awˬ hoꞈ awˬ ha ceh G'uiˬsha haꞈ leh awˬ hoꞈ awˬ ha ceh G'uiˬsha ve chaw hk'e le hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ ve laˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh maˇ heˆ. Chi hk'e le ve chaw awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suhˍ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suhˍ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suhˍ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, kanˉ le, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve le. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve. Kanˉ cawˬ ve a pa taw leh, Liꞈ hpu henˇ kuiˬ lo gaˬ la maˇ g'a ve. Kanˉ cawˬ ve a pa taw leh, bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la maˇ g'a ve. Kanˉ cawˬ ve a pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ te maˇ g'a ve. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shu yawˇ ve a loˍ ve kanˉ, a shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ cawˬ ve a pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a ve. Chi a pa taw leh kanˉ k'oˆ ve chi G'uiˬsha aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve. Chi hk'e le ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Chi hk'e le ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui htaꞈ laˬ tuˬ G'uiˬsha kuˬ laˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ beuˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ kanˉ kiˬ ve suh tehꞈ k'ai ve, te maˇ g'a, te maˇ taˇ leh awˬ yaˇ piˇ maˇ g'a. A lo bon lawˬ cawˇ ve shaˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai maˇ g'a k'o kanˉ kiˬ leh k'oˆ ve le. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'oˆ ve chi, kanˉ G'uiˬsha ve kanˉ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Leh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ sheˍ le teˇ k'o, le k'oˆ k'o hk'e leh, yehˬ k'a chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve. Yehˬ k'a chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te cawˇ kaꞈ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve kanˉ pa taw leh hk'e leh k'ai maˇ g'a ve. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw lo k'ai cawˇ kaꞈ, yehˬ k'a pa taw leh k'ai maˇ g'a ve. Chi hk'e le ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ na yaꞈ tuˬ ve chi, ponˬ laˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te kuiˬ tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca tawˍ la ve ngaˬ miˇ ma ngaˬ hpawˇ law k'o leh, beuꞈ a daꞈ kaꞈ yaꞈ piˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˉ k'oˆ ve oˇ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Oˇ hk'e le ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha haꞈ ve lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ naˍ baꞈ shehˆ, yehˬ k'a awˬ naˍ baꞈ nyiˇ taˇ leuˇ piˇ mehˍ laˇ. G'uiˬsha haꞈ ve awˬ naˍ baꞈ teˇ, nawˬ G'uiˬsha taˇ haꞈ loˬ, ngaˬ heuˆ a dawˇ k'o G'uiˬsha taˇ heuˆ loˬ k'oˆ law k'o, oˇ hk'e yawˇ a baꞈ G'uiˬsha heuˆ k'oˆ gaˇ ve naˍ baꞈ teˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ gaˬ laˇ law k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw yehˬ shehˍ ma na maˇ g'a, yehˬ shehˍ hpaˇ na maˇ g'a law k'o hk'e leh, yehˬ k'a awˬ naˍ baꞈ nyiˇ la e mehˍ laˇ. Na maˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˉ ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ ca te shaˍ k'oˆ law k'o, k'awꞈ la leh yehˬ k'a hpaˆ daꞈ baˬ daꞈ e law k'o kaꞈ G'uiˬsha haꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a, henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve law k'o kaꞈ maˇ cawˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve chi yehˬ k'a ve kanˉ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve, yehˬ k'a ve kanˉ k'o chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve, oˇ ve teˇ maˬ k'oˆ chehˇ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ shehˍ ma, yehˬ shehˍ ma G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ cawˬ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve chaw, nawˬ kanˉ chi ca te laˇ k'o lehˬ, ngaˬ g'a hpaˇ daꞈ yoˬ. Chi hk'e k'oˆ chehˇ sheˍ law k'o, oˇ ve awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve g'a na g'a ve, ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ shehˍ ma G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh te tcuh laˇ ve kanˉ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ law k'o, ngaˬ huiˉ ma g'a na g'a ve k'o, bon g'a lawˬ piˇ ve, awˬ g'aˇ g'a piˇ ve kanˉ oˇ ve teˇ maˬ haꞈ te g'a tuˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw taˇ tawˍ. Yehˬ k'a k'oˆ ve naˍ baꞈ nyiˇ maˇ heˆ laˇ, yaꞈ nyi nawˬ k'ai nyi nawˬ k'ai laˇ k'o, g'a baˬ daꞈ yoˬ k'oˆ law k'o, oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve le. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve chaw tawˍ tuˬ ve ngaˬ hui ve a hkaw aˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ tcuh laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ ve te biˇ g'a tuˬ ve, ngaˬ huiˉ ma yehˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha tcuh laˇ, ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ shehˍ ma G'uiˬsha tcuh laˇ law k'o, oˇ ve ngaˬ huiˉ ma awˬ g'aˇ piˇ leh bon lawˬ piˇ ve, oˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve kanˉ. Oˇ hk'e te ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ kaˬ lo laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ ca te tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma tawˍ piˇ chehˇ sheˍ law k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha ve loˍ hk'aˇ suh te, G'uiˬsha tcuh pui piˇ, G'uiˬsha awˬ vuiˬ piˇ, G'uiˬsha te tcuh ve htaꞈ te chehˇ ve awˬ ha k'o lo, te chehˇ ve awˬ ceuˬ haꞈ law k'o hk'e leh yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve chaw ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve tawˍ tuˬ ve maˇ heˆ le. Leh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le k'oˆ law k'o hk'e leh, a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ceuˬ ceh awˬ ti ceh dawˇ nyi ve, yehˬ k'awꞈ te uiˍ ve, yehˬ k'awꞈ te k'ehˬ ve, maˇ dawˇ cawˇ taˇ te k'oˆ meh mehˍ laˇ, taˇ nga yaꞈ mehˍ laˇ. Chehˇ g'a ve kaꞈ, chehˇ hpehꞈ ve kaꞈ, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te htehˍ ve, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ vuiˬ htehˍ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve, te kuiˬ te cawˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ maˇ ca nyi leh, yaꞈ piˇ te g'a kaꞈ yawˇ cawˬ, maˇ te g'a kaꞈ yawˇ cawˬ, G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ leh G'uiˬsha te piˇ k'oˆ leh, ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma awˬ pon ceh dawˇ nyi chehˇ ve chi hk'e le ve chaw awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Haꞈ geh liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ le. Haꞈ geh liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Ngaˬ ve chaw ceuˬ yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ yehˬ law k'o hk'e leh daꞈ daꞈ ve te leh a, suhˆ yehˬ cawˬ te leh suhˆ baˆ yehˬ cawˬ te leh daꞈ daꞈ jaˇ jaˇ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ bon yehˬ law k'o hk'e leh a, paˆ kuiˬ chaꞈ chiˆ te tehꞈ ve, ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ. Ngaˬ hui g'a mawˬ ve haꞈ geh liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve maˇ heˆ kaꞈ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ le k'o, a shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi, taˇ g'aꞈ ca k'oˆ ve leh maˇ heˆ mehˍ laˇ. Awˬ leuˉ te chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve chaw na g'aꞈ le. A meh teˇ hk'oˆ chi hk'e k'oˆ ve law mehˍ, chi htaꞈ pa taw teˇ pawˆ nu k'ai k'o mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ yaꞈ piˇ hk'e te teꞈ mui a taˍ leh a, G'uiˬsha ve kanˉ dawˇ nyi k'o uˉ tiˉ a maˇ heˆ a. Oˇ hk'e le ve a maˇ heˆ le. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha ngaˬ hui a oˉ k'oˍ pui kuiˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ cawˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui a mvuhˇ cha baˬ kuiˬ cawˬ laˇ, mvuhˇ yeˬ hpu kuiˬ cawˬ laˇ. Chi hk'e law k'o hk'e leh caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui a yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yawˇ ve a loˍ hk'aw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tcuh laˇ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tcuh gaˇ ve le, ngaˬ hui g'aꞈ ca leh g'aꞈ te cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'aꞈ ca maˇ k'awꞈ g'aꞈ te leh a, G'uiˬsha ngaˬ hui a hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui a hk'aˬ hk'e dawˇ law ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le, ngaˬ hui maˇ maˇ ca nyi leh a, co co taiˍ taiˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ k'ai tuˬ ve hk'e le, miˬguiˬ chi kaꞈ ngaˬ hui vuiˬ teh, oˇ ve kaꞈ ngaˬ vuiˬ teh, chi ve kaꞈ ngaˬ yehˬ te teh, oˇ ve kaꞈ ngaˬ yehˬ vuiˬ teh hk'e te chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi ve law k'o, chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ chehˇ ve chaw. Yaˇ maˇ laˇ leh, awˬ hkuiˉ ma cawˬ laˇ, awˬ maˇ cawˬ laˇ leh, awˬ hawˍ yaꞈ haˆ cawˬ maˇ laˇ leh, chehˇ maˇ dawˇ leh te tawˆ e te htehꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ mehˍ laˇ, ngaˬ maˇ k'oˆ ve a chaw. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ a leh chehˇ g'a leh te g'a ve a kaꞈ, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te keu leh a shu yawˇ ve awˬ pon a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ law k'o g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh, daꞈ daꞈ jaˇ jaˇ g'aˇ hteꞈ hkanˍ te leh, g'aˇ hteꞈ ca te leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh, a yiˇ maˇ te ve chi hk'e le ve a k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e le ve chaw G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ chaw, a shu yawˇ awˬ to nyi hk'aˇ suh ve aꞈ ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to nyi hk'aˇ suh ve aꞈ ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve aꞈ ceh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui mawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hpehꞈ gaˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e le ve le. Laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ kaꞈ maˇ hkanˍ suh gaˇ k'oˆ ma. Shu yawˇ htaꞈ hpehꞈ leh a, hk'a mvuhˇ hk'a na-e te guiˇ laˇ ve, dawˆ guiˇ laˇ ve, chiˇ g'uiˬ hpeꞈ peuˬ ve, jawꞈ ve, uˉ k'oˍ aˉ chu uˉ tcuhˍ hk'awˆ piˇ ve, lo taˍ teˇ g'uiˬ yuˬ dawˆ guiˇ piˇ ve, chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ te piˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to aꞈ k'oˆ laˇ law k'o, hpehꞈ gaˇ jaˇ leh te gaˇ jaˇ laˇ k'oˆ law k'o, yawˇ kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh kuiˬ tawˆ la ve htaˇ hk'a gaˬ, kuiˬ tawˆ la ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ suhˍ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ hpfuhˇ gaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ na g'a leh yawˇ shiˍ ve chaw, chi ve awˬ G'uiˬsha ve a loˍ, chi ve Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ, yawˇ htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh te tcuh laˇ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve a pa taw leh, kuiˬ tawˆ la ve suhˍ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, kanˉ oˇ ve teˇ maˬ awˬ vuiˬ oˇ ve teˇ maˬ yawˇ hkanˍ pfuhˇ ve. Chi hk'e le ve le G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e le, nyi hk'aˇ suh leh nyi ma sha la k'o, G'uiˬsha ve kanˉ chi ngaˬ te gaˇ ve, nyi hk'aˇ suh leh nyi ma sha la k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ gaˇ ve, nyi hk'aˇ suh leh nyi ma sha ve law k'o hk'e leh, shu maˇ te tcuh gaˇ kaꞈ ca pawˆ te la ve chi hk'e le ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyi hk'aˇ maˇ suh nyi ma maˇ sha laˇ law k'o hk'e leh, te cawˇ a kaꞈ maˇ heˆ pa te chehˇ ve le. Te tuˬ loˍ a kaꞈ maˇ te ve, mawˬ a kaꞈ maˇ mawˬ a ve hk'e le te ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh a shu yawˇ awˬ to nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi hk'aˬ hk'e le ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ceh a shaꞈ teꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'aˇ suh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, aˉ yaˇ kanˉ awˬ vuiˬ aꞈ ceh nyi hk'aˇ suh leh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve, aˉ yaˇ kanˉ awˬ vuiˬ awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ maˇ g'a law k'o hk'e leh, a lo chi ngaˬ hui te tuˬ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve mehˆ, ngaˬ hui aˉ yaˇ pfuhˇ ve mehˆ, aˉ yaˇ pfuhˇ ve teˇ awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'e laˬ ve le. Chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ le. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ vuiˬ maˇ g'a, awˬ vuiˬ maˇ cawˬ law k'o maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ ca k'awꞈ dawˇ leh ca k'awꞈ k'oˆ k'ai puiˉ ve, awˬ vuiˬ maˇ cawˬ ceh ca pawˆ te ca kaoˇ te ve k'o hk'e k'oˆ hk'e le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve ngaˬ hui heuˆ gaˇ ngaˬ hui te ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui te hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve, ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve Hkriꞈ yaˇ laˇ maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw kanˉ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve maˇ heˆ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la ve, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ la ve, aꞈ kehˉ a yiˇ uiˍ ve a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ. Yehˬ k'a k'oˆ ve chi caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a ve tawˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ leh, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ a shu yawˇ awˬ to pun ceh dawˇ nyi ve chaw yaˇ leh, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ceh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ leh, aˉ yaˇ awˬ vuiˬ kanˉ piˇ laˇ ve aꞈ ceh nyi hk'aˇ suh leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, choˬ kaˬ lo liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ a ve chi, ngaˬ suh kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon suh ve law k'o daꞈ, ngaˬ teꞈ chehˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ htaꞈ hpawˇ lo te tawˆ la chehˇ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ chi awˬ htaꞈ hpawˇ lo chi nyi ma hk'aw lo hk'aˬ ma beuꞈ kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ chi maˇ heˆ hk'e le te puiˉ jaˇ k'o le. Tawˇ yaw laˇ ve kaꞈ na sha jaˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e hk'e k'oˆ leh, ngaˬ hui g'a te laˇ tawˇ g'a yaw laˇ k'o po htawˇ, ngaˬ hui maˇ g'a chiˇ taˆ laˇ k'o leh po htawˇ co yehˬ hk'oˆ g'a taˆ e law law le. A meh teˇ hkui teˇ hkui tiˉ hpehˇ baˬ laˇ k'o peuˬ g'a ci la k'o shaˉ hk'a nyi chiˇ e k'ai ve, tawˇ mehˍ ve le. Mawꞈ k'aw yaw laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'o po htawˇ tcuhˆ keu chuˬ nehˆ pawˆ htiꞈ pawˆ hteˇ laˇ chehˇ ve le. Oˇ hk'e le ve cawˬ. Chi pa taw leh awˬ htaꞈ hpawˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ ceuˬ hk'e le a yiˇ maˇ uiˍ. Chi pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve law k'o, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ dawˇ hpfuhˆ gaˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo hpfuhˆ k'awꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve chaw. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve chaw chi ve k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Ngaˬ hui Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve Pawˇluꞈ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ dawˆ pehˍ paˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a mawˬ daꞈ leh yawˇ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ laˇ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ dawˆ pehˍ paˍ, Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ fawˉ mehˍ paˍ chi Hkriꞈ yaˇ maˇ la tuˬ ve te chaw hpehꞈ la. Chi pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'aw hpehꞈ tawˆ la leh, te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pa tawˆ la ve. A lo ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ, ngaˬ lehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ paw ve yoˬ k'oˆ leh, a nyi hk'awꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'o, cehˬ hk'awꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e, 10 hk'awꞈ ponˬ laˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'o, chi teˇ hkui kaꞈ hk'aˬ hk'e, ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu maˇ g'aw jaw, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve yoˬ, bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ ponˬ laˬ kaꞈ Liꞈ hpu maˇ g'aw jaw, maˇ kaꞈ maˇ hpeuꞈ jaw, yaꞈ nyi chi kaꞈ maˇ hpeuꞈ sheˍ ve. Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve maˇ peˬ maˇ pa la ve chi hk'e le ve chaw dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ chi yawˇ awˬ hk'aw tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ hui yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve chaw nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ le. Nawˬ paw tawˆ la ve yaˇ oˇ ve chi teꞈ a ve maˇ teꞈ a ve chi nawˬ shiˍ. Nawˬ paw tawˆ la ve yaˇ oˇ ve chi teꞈ a ve law k'o, nawˬ paw tawˆ la k'o yawˇ cuˉ dawˬ gaˇ ve k'o, le hpeˆ dawˇ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ nawꞈ nawꞈ na na yawˇ g'aˇ hteꞈ te ve leh, kawˆ kaꞈ kawˆ laˇ k'o hk'e leh, hawˬ kaꞈ hawˬ la ve ngehˇ tcuhˉ ngehˇ le paw tawˆ la laˇ k'o, oˇ ve chi teꞈ a ve yaˇ. Paw tawˆ la laˇ kaꞈ gawˬ e k'ai leh cuˉ kaꞈ maˇ dawˬ puiˉ ve, cuˉ kaꞈ maˇ meuꞈ ve, teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi awˇ nyi kaꞈ cuˉ maˇ taw piˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai ve oˇ ve k'o suh a ve yaˇ nawˬ paw tawˆ la ve le. Yaꞈ k'o gaˇ ve chi, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ yuˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ yuˬ ve chaw k'oˆ ve law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ meuꞈ ve kaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hpehꞈ la gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ peˬ la pa la gaˇ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ ve k'o ma le. Nawˬ hk'aw lo te tawˆ la ve awˬ hoꞈ awˬ ha taˇ heꞈ oˇ ve nawˬ hk'aw lo tawˆ la ve cawˬ ve. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ leh teꞈ chiˉ kaꞈ nawˬ maˇ hpehꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ nawˬ te maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te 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 leh hk'e kaꞈ hk'e ceh hpehꞈ k'ai leh hk'e te chehˇ k'ai k'o, paw tawˆ la ve yaˇ ehˉ oˇ ve teˇ g'aˇ suh ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi suh ve Hkriꞈ yaˇ, yawˇ yonˍ ve k'oˆ ve chi yonˍ ve k'oˆ ve chi suh ve teꞈ chiˉ maˇ te tawˆ la ve le. Chi pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'aw hk'oˆ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve leh, peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, ponˬ laˬ htaˇ k'awꞈ hk'e leh a bawˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ nyi gaˇ ve, maˇ g'aw gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi g'aˇ hteꞈ na gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ kaˇ gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ gaˇ ve, ngaˬ hui ve co hpawˇ a hpawˇ uiˍ la tuˬ chi hk'e le ve nyi ma cawˬ la ve. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, ponˬ laˬ htaˇ k'o bon k'oˆ ve maˇ lawˬ gaˇ, bon lawˬ k'oˆ la k'o, suh k'oˆ la ve hk'e yoˬ hpaw toˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ hkui chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw lo loꞈ la ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Bon taˇ lawˬ k'oˆ laˇ ve chi awˬ beuꞈ ve bon g'aˇ hteꞈ lawˬ gaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi hk'e le ve le. Ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo hpu taˇ hpu loˍ k'oˆ laˇ k'o, chehˇ maˇ taˍ ve k'o, a shu hk'aw ca meh hk'e shu hpu gu peꞈ teˇ ca k'ehˉ la ve dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ g'a laˇ k'o, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ taˇ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ taˇ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ bon g'aˇ hteꞈ naꞈ laˇ ve g'a k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a, chi hk'e le ve nyi ma cawˬ la ve, taˇ heꞈ cawˬ la ve, chi hk'e le ve yaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, awˬ piˍ hk'e le teˇ maˇ chehˇ le. Awˬ piˍ hk'e le teˇ maˇ chehˇ. Ponˬ laˬ ve hk'aˬ htaˆ k'o, hk'aˬ mawˇ gaˬ leh a chi hkui awˬ yaˇ hk'aw gaˬ la kaꞈ, oˇ hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˇ kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ na k'oˆ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˇ kaꞈ cawˬ ve. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw awˬ yanˇ taˇ laˇ ve hk'aw ca g'aw nyi. Deˍmaˆ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ taˇ peuˬ ha lehˬ leh g'aꞈ yuˬ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ a shu a, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ taˇ peuˬ ceh g'aꞈ yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ. Chi hk'e le ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la leh peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve g'a mawˬ ve. Leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw awˬ to G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ g'a ve. Awˬ to G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ g'a ve, ngaˬ hui ve laˇ awˬ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ yaw laˇ k'o dawˇ haˍ leh kawˆ jaˇ ve k'oˆ ma. G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ a k'o, awˬ to kaꞈ taˇ piˇ a law k'o, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ve yoˬ. Suh g'a hk'e ceh yoˬ k'oˆ leh oˇ hk'e dawˇ ve maˇ heˆ. Taˇ te chaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ to G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ g'a ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui te g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui taˇ piˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui k'ai g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui k'oˆ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui te hpehꞈ ve, chi ve chaw ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ a ve k'oˆ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ a ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui te g'a ve. Nawˬ meuꞈ a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon law k'o hk'e leh nawˬ te g'a ve. Nawˬ beuꞈ a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon law tehꞈ shiˍ law k'o, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw nawˬ chehˇ g'a ve. Chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ ve awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ chi maw maw te laˬ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ-aw le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon k'oˆ ve law k'o, hk'aˬ ma beuꞈ kaꞈ k'ai g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon k'oˆ ve law k'o, suh kuiˬ kaꞈ loꞈ-e g'a ve. Ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le. Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve k'oˆ ve chaw, bon taˇ lawˬ k'oˆ ve chi, bon lawˬ leh awˬ leh meuˇ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw baˬ keu a k'oˆ kaꞈ, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw kaꞈ yawˇ loꞈ-e haˆ ve chi hk'e le ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw kaꞈ yawˇ chehˇ haˆ ve, G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha pa taw leh tehꞈ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh yawˇ awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e ceh ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi a hk'e le sho baˬ ve Hkriꞈ awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve mehˆ kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ ceh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ nawˬ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ la Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ tehˬ awˬ na nawˬ heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw leh, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh kawˇ tuˬ dawˇ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, keunˍ daꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la gaˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ maˇ g'a ve, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ca maˇ g'a ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo k'o, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ gaˇ htawˇ kaꞈ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh paˍ haˉ cawˬ ve tawˆ e kuiˬ yaꞈ k'aw ca maˇ g'a ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ gaˬ la ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw, nawˬ hpaw piˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ k'awꞈ mawˬ leh, yaꞈ k'aw nawˬ hpaw piˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ k'awꞈ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ laˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ nawˬ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ te leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh teˇ leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.